Peb mas yog khuv xim nrhiav tsis tau nyiaj mus xwb. Khuv xim nrhiav tsis tau nyiaj mus, tau tshaib kiag xwb. Hab laus kiag na, nkag los no es peb yeej laus no peb tham li ho. Kuv mas nyob saum laus tias. Dej nim nej tsis tau nyob saum ko, nyob saum ko tuaj peb nte no yom. Nyob tsis tau xaus na. Tias hnub no yuav xaus kaj ntug, yog hnub tsis zoo no ces kaj ntug xaus no, xaus hnub no kom lawv los. Tias nej cov Hmoob tuaj txog nej sib nyob saum cov tsheb ko kiag xwb, nej peb muaj ib lub tsheb saum ko, muaj ib yam dab tsi saum ko, ib ntsis nej nqa lawm sub no peb los tshawb no no, hle ris no ub si no. Koj mas qw saum cov luag nrov nrov, qw luag nrov cov los na. Koj mas hais tau lub luag kom nrov nrov kom lawv nqes los no tag thiab los sis ho. Nyob saum tus khib khib tuaj zaum saud xwb. Tsam ib chim lawv los no yus laim pob lawv sib ceg no yus laj lav. Yog nws pog yuav coj tuaj cia yawg pog tim yawg los no xwb hais. Yog mas yuav xav laim lawv poj niam xwb os. Nws poj niam tsis pub luag laim os, tab mas ho twb nyob tid mas tej los laim dab tsi tsis paub. Caj nram ho ntaus ntoo nram koj, ntaus ntoo nram koj mas yuav na. Sawv daws pom nyob tim ko mas tsis muaj twg pom, sab tod tas. Poj niam pheej zoo zoo siab nyob tim koj li cas. 15 mas yeej no lawm. Noj 15 ua ntej nag las. Hnub no tuaj pab noj 16 xwb, muab cai noj 16. Yus ces twb tsis tshuav nyuag qhov pob tw li os. Tshuav me me poj niam kiag, tshuav me me poj niam kiag. Rau muaj nkuaj kawg yom. Tsis teev. Yog, raug txhua tus li. Ntawm no yog lub tshav pob uas nyob pem Sib Pam Pheej na, nyob rau sab Nyab Laj teb. Ntawm no yog hnub 15 lub ib hlis na, ib hlis ntuj. Li ntiaj teb ces yog lub ob hlis 19. Cov tub ntxhais hluas mus kawm ntaub kawm ntawv tag thiab ces tshuav cov Hmoob laus li no pov pob xwb. Hmoob laus pov pob los zoo nkauj zoo nraug kawg. Pov pob los? Los tias, rau siab pov, rau siab pov. Pov, pov rau, pov kom lom zem. Tsis pov, tsis pov lom zem. Tshav kub kub na, laj laj pov na. Tshav kub na. Tshav kub laj pov thiab. Cas tsis muaj cov tub ntxhais hluas pov li los? Li. Cov tub ntxhais hluas tuav txhuv tas yog. Kuv tsom cov hluas nkauj pov pob rau nej saib na. Siv zog pov kom tuav npawg xwb tes mas zoo txais, maj mam mas nws txais tsis tau. Siv zog mas nws thiaj los xwb tes. Tsis muaj cov hluas li as yog. Nrhiav pom lawm, nrhiav pom lawm. Pem lub ntawd tes. Tshav kub dhau, tseem nyob ntev nkaus yuav ib co. Tshav kub dhau thab pom zoo kiag na. Suav txij li thaum koj ncaim kuv mus lawm, qhia rau koj hais tias kuv nco koj heev li os. Koj mus ua lub neej tag ntuj li no, luag puas hlub, koj puas muaj kev txhob txhawj. Tsis 30 sij hawm pheej ces los zem li no xwb na. Coob li no. Laim pob ces cov hluas xwb, cov hluas laim pob xwb, cov laus ces cov laus mus kawm ntawv tas. Cov Hmoob laus ces lawv mus kawm ntawv tas, tshuav cov tub ntxhais hluas, cov hluas cov tsis tau tuaj hniav, cov tsis tau tuaj hniav raws li qhov nej pom no. Muaj ib cov ces kaus hniav tuaj tsis tau txhij na, no nws tseem tuaj laim pob no haib tshaj plaws. Pob no no xwb. Yog ces cov tub ntxhais hluas ces lawv nkaum tab no li. Pem koj sib txawj tsis pem ne? No xwb. Tsiab peb caug nyob rau teb chaws Sib Puas Pheej na. Ntxiv no rov los xaus tod xwb. Sov kawg tuaj li, xav noj tsho li yawg. Nej ua cas xim tsuj tau, twb xim tsis tau thiab. Ua li ko kuv twb tias txhob xim. Txawb pob los. Ntawd tau dej haus a. Kuv tuaj pem no ua thiab los pom zoo. Ntau na. Nws ub rov tais. Maj mam mas txog ib lub xwb, xwb zos mas yog ob lub ob lub. Ib ntas vau ntxiv ko mas ib raug ob lub ya thiab. Hauv xwb na yog. Peb mus dej peb tsis ua li. Yog tias rov qab tau ob teg tes kuv poob ob teg dej rov qab los nej tau muag mog. Peb yeej yog tuaj muag dej tab peb ho tsis nyiam muag peb ho nyiam ua no kom los. Txawb, yeej txawb kom lom zem na. Khu txawb khu. Txawb kuj mas them nyiaj koj. Thwm kiag, thwm kiag ib teg ntej, thwm ib teg ntej. Thwm ib teg ntej na. Koj twb tsis tsom li. Tsom li ncaj koj. Maj ces maj zoo li twb tsis tas teev li xwb. Ntaus tiag. Ntaus tiag mas, ntaus tiag, ntaus mas. Ntaus tiag, yawg them nyiaj muab dej neb haus na, yawg them dej lawm thiab. Laus, hnub mas kuv tuav mus ntawd. Kuv thaj dub pliag zoo mas. Koj tsis paub tua kuv lub maiv los maiv xaiv xaiv tswv yog. Ntau kub. Ntau a. Kwv tij tseeb ib teg ob lub, ib teg ob lub xwb mas. 20 txheeb ntaus tau tsawg teg na? Ob teg. 20 txheeb los ib teg 10 txheeb los? Raug ces tau dej, tsis raug ces tas dawb.